Sililo na mamalu. Lalo mai pati masiba mali ile atua. Oh my, ile fale o Yehova. Viva manuilon swafa. Oh my, itatoa langa ile tupu sisili. Abesa upatila atua. Oh my, pese mai ai. Tato lalo mai nei tai awa whanga yoi mai lo tino mai tato mai vivi la tua. E te lei sauta tutu. E te lei sauta mata na sauta vivi la tua. Hallelujah. Oh my. Hey. Come on. Oh my. Hallelujah. Oh my. Yeah. Oh my. Woo. Oh my. Listen. Oh my, ile fale o Yehova, viva manuilon swafa. Oh my, itatoa langa ile tupu sisili. Oh my, ile fale o Yehova, viva manuilon swafa. Oh my, itatoa langa ile tupu sisili.
Liman na chao. Mafuta tu ye lo loto na chao ya tua. Hallelujah. Tato vipesha tuyai.
Hallelujah. Mato te bibia te oi. Sili sili oi. Sili sili oi tama. Hallelujah. Hallelujah. Come on, church. Hallelujah.
sili lava o tama. E matautia le tua lo tato. Alalanga atia. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. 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 Ya tia le ava matfa alo alo. O te fa fe lo ya tu mo fa ta lo fa tu le spa fa man. Oh. Amen. Yeah, well, yeah, sorry. Let's do an apostolo. Let's do a fafia and a taulang. For the senior pastors. Toswa asa for Avia, Malifalitua ya Helen, Politina, and Alwena, the Iali, Fafelo, Fatalo Fatu, Sunga, Fafi Aulangulango, Ma Otto Falitu, Alengatalia, Tinama Tua, Amen. Tamama Tua, and Alwenga Letua, Faftai Letua, Ileola, Tulu if I pena, na Fuetumo Otto. Watato sila faya imanu ale otua no. Amen. Yele tu. Fatalo fatu fo tato ekalesia. Hosanna, Brisbane Church, nei Forest Lake. If I pitua lava la fatalo faseta siwa sia tato. Yevi yele ali lenga pa iole tu longa lua ya tioe. It's so my feel my tato te mafuta la lo ifolo na ban. Fa fo ile vi inga malfaftai ile tua. Amen. I'm let my out. I've stolen a party. I let to praise the Lord. Praise God. Amen. Yeah. Let me tie out. It was too fear. If I see na, Fatma Lositato, Sefulwa Imalita. Amen. What's full why? Only merely I will follow the tour. Amen. Amen. So it's Tangata au na ile tour. E faila na taulanga ile atua. E faila ile loto malia ifo. Malia o lo loto. Malia fo o lo loto. Faila taulanga ile atua. Sifulu wai. Ole mea patino lava lea ale atua. Amen. Ole mea patino lea ale atua. O fua o au ngaluenga po luwai. Fua o au ngaluenga ete ngalue ile hao malepo. Ete au maya la le fua lea. E ala ile se fulu pasene. Ave esse mai tupe le tua. Ave tupe le tua. Laisse tupe oe, laisse tupe tato. O le tupe ale tua. Amen. Alme mai sau pat. Amen. O le tupe ale tua. E tasi le va enga. O lo wola tapua ile tua. O lo wola e te alofa ile tua. Olo wala foi ete ususta ia ile upa le atua. Wa lo amaya ile upa le atua. O mea ese fulu ai a o to mea. Amen. Ave fia. Falo le atua. Ave te le atua. E fa manu le atua ia te o to ma. Amen. Esawa. Hallelujah. Amen. Ya. Ya sta fa manu ia le atua ia te oe. Fa manu ia fo ia te au le nei taia. Lesu wafa Yesu. Amen. Ya ave male tato loto. Male sao male ami oton. Unsa saa mai le fa manuanga le tua. Ya te oe ma lesu wafa Yesu. Amen. Hallelujah. Vala watu fa mole asha. Ya. Ya te lo le avala watu tato wa. Tim fa mole ta ma se pese. Ale atu le ama noa ya. Sumai amai lau taulanga. Ave male loto fia. Ave male anganga faftai. Ave male anganga oli. Famanuia mai leo le atua. Amen. Feliz Navidad. Aleluya. Feliz Navidad. Feliz Navidad, nos veo ando felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, nos veo ando felicidad. I want to wish you a Merry Christmas. I
wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Yamanuia lekirissimasi. Yamanuia lekirissimasi. Yamanuia lekirissimasi. Maletau sangafo. Praise the Lord. Hallelujah. Give it to me. Hallelujah. Amen. Nei fo mai lo wa o le au te talo e whamanui tātou sifulua e mataulanga ni tai au. Tama, ua mātou te talo atu. Ua o tau au ina 5 taulanga ma sifulua e alau whanau. O nisi fo sifulua e lo whai I lunga o le online. Tama, wana o e te sila fia le fo ai. Alau whanau I e whapa ia whamama nei tupe. Wale hati na e ina ho launga luenga tama. Whamanuia e lau whanau. Ona o Yesu. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ya tuina tulo tato whaila unga le nei tai au. Amen. Ia le tua ia whaftai tele ia ti amar team ia avis tātou taulanga pati ia ile tua nei tai au ma lole ngā lue tātou au ia ma lo fo tātou host ma lole tau mawhai ia ole moli le nganga whaftai tātou e kalesia ne yaso ele ngata ile whaftai loto fua ia loto au le leia ni tai au fu whaftai I lau malanga mai nei tau sanga wa o leo tātou o mai isi ui o le tau sanga o tātou sāwalia nei lea salo na lua o te sema ia o le whanau naunga lea sai I tātou le amatanga o le tau sanga o sau le tātou wholaunga ia le aise isi sa tau mua ina o le tātou sā o le tātou tua tolu taspa ia sa mua o ia whaftai fo I lau wholau mai o lea sa e wholau to atasi o le winga o le whamatalanga o lea e lea iso a inga se tulou a whai o le tinano fofua ma lo le whai malanga a whai fo o le tamano fofua ia ma lo le on sa ia mai tātou ia tai to lua tātou savalinga ia ma lo le savavali ma lo fo sunga le apostolo ma le faltua ia Helen ia e maise o na le tua ma la to faltua o lo soani ngā luenga ia ma pa ia lau tele o tātou kalesia mai lava I se matua se ia o se au pito I titi. E tele taimi sa fea ngai ai I tātou ma whai ngata ma popo ngā e pe ona sila fia le nei wha ama I tele ua tuana I atu. Ia e whawhetai I le tau singa le atua. E tātou te mana tua ai ma tātou sila fia whaatasi ia o loo isi atua e lofa whaapele pele I ate oe. E le ngata in whaapele pele no nalo. Ia ai sili ai ona wha popo I spele tolu mo oe ma tātou uma. O matua ia lofa mai le atua I tātou. Ia nei la tai au ia su e ifo lau tusi I le Ioane evangelia o masane tātou al mta upu mua foi upu mua whaangata mai le foi upu sfumar wha. Evangelia Ioane ia mta upu mua ale foi upu mua whaangata mai le sfumar wha tātou foi tau. Ia toe a mata whaatasi ala wha mole. Ia tasi lua fai tau, ia aluloa. Sai le a matanga le lokou, sai le atua le lokou, o le atua foi le lokou. O ia lava sai le atua le a matanga.
na ia whaia mea umalava, e lea I fo'i se mea e tasi na whaia e le I whaia ia. Sa ia te ia leola, o leola fo'i o le malama lama ia o tangata. Wa pupula mai fo'i le malama lama I le pōliuli, ai le Italia I le pōliuli. Na au ina mai le tangata mai le tua, o Ioane lo na ingoa, na sau o ia o le mōri mau, ina ia mōri mau I le malama lama. Na ia talitonu iai o tangata umalava ia te ia. E le o le malama lama ia, a ua sau o ia, ina ia mōri mau I lea lava malama lama. O le malama lama moni lea, na te wha malama lama ina tangata umalava I lona maliu mai I le lalolangi. Sai le lalolangi o ia, na ia whaia fo'i le lalolangi. A o lei loa lava ia I le lalolangi. O maliu mai fo'i o ia I lona nuu. Ai le talia o ia e ona lava tangata. A o I lato uma e na talia o ia, ma whaatua I lona suafa. Na ia watu iai o lea manuia, ia avea I latou ma whanau a le tua. O I latou, e le o le toto na whana wai. E le o le manao fo'i o le tino, e le o le loto fo'i o le tangata. A o le tua lava. Ua liu tino tangata le lokou, sa mau fo'i o ia mai mātou. Na mātou mātamata I lona mamalu, o le mamalu lava lea o le alo e toatasi o le tamaa. Ua tumu o ia I le alofa tu noa, ma le wha maoni. Ia vi ia le tua, whamanuia le tua I tatou whaitawina o lana fionga pa ia. O le tatou tilo wha le tausanga ua whaaiwiu ngā luenga le au whainga luenga ma porukalama tangata. Ai ole vaai wha le tua, ua amataina porukalama le tua. Ole sila ma le mori maua tangata o le tua ma whanau o le tua ma le autaritonu. E le ole wha umaina ia o le tausanga. Ai ole toe amataina lea o foanga fou o le tua. O le toe wha tupuina lea ma le toe manava ina mai o le ola fou. Ina ia wha pena ona le peti ai mea tuai. Ia ai tā pena ina lo tātou tangata e sāwa valipea I le tua ma lona finangalo. Tātou wa ai sāwhai fo ile, o lea sāwhai ngai tātou ma le lockdown. Ai te ilo lea fo I sāwhai le lockdown o le tua. Mai le vāo le whenga inga tuai, le whenga inga fou. Le tara noa sa o tuai le tamawhai au whase lau tausanga. Tātou wa aila I ai le tele o ia tausanga sāwhai I le lockdown o le tua. Au tātou lea whatoa atoa e tausanga o tātou lockdown. Ona tilo lea o tātou ma tātou wa ai. Sa whaana nau umatangata ina ia wa ai maturi loa, po le ase mea e tatala mai le whenga inga fou, ai a pia mai. Ina ua tatala la le lockdown o le tua uma vai le whase lau tausanga. Ai oso mai loa ia mātaio a mai loa le ngafo o Yesu. Mantua mātaio o lo tusi atu I le au e peru po whanau le tua o Israel. Sau loa ia mātaio whai mai au mai le ngafo o Yesu e a mata mai a apera amo. Ai whaaui mai la le ngafo lea ia Iosefa. O lono winga o Iosefa o le tamawhai o Yesu. Ai whai mai le tala Luka, o le ngafa Luka. E a mata mai a Aperamo o ia Atamu. Ona o Luka. O lo tusi atu Luka I le tangata umalava tangata nu ese. O le manatu la o Luka. E te tau ona ave ia Atamu. Leanga o Atamu o le tupunga o le lalolangi uma. E te tau lana apia atu Atamu na ngafa Luka ia. E ta amilo mai la Luka e whaaui mai la na ngafa. E whaaui mai e whanau mai e maalia le tamatane. O lono winga e whanau mai le whaaola po Yesu ia maalia. Ia o maalia o le tina o Yesu. Ai o mai ia mareko. E leo yeise ngafa mareko. Ai o le whamtalanga mareko na tatala mareko whamaila na tala. O le amatanga le nei o le tala le lei ia Yesu Keriso le alo le tua. A pia mai loa mai. Ioane le papatiso. Ona o marekola o le tusi atu I oi Roma. Mana tua o Roma mea mana oi Roma tau. O Roma o le malo e tau. O lea o whaali atu e mareko I ai. O le tangata le sau po Yesu lea e whaataritali I ai.
O le tangata e tau ele tau la le taua. A tangata e sau au auna. O le au auna. O le whiau le nā mareko. E whailo atu Iesu o ia o le au auna. Ia e tatou o mai lola e tatou tusi lea sa whaitau. Saulo Ioane pasi mai ia le ngafo au e peru. Pasi mai ia a peramo. Pasi mai le ngafo le alolangi atoa o atamu. Ai oso ai Ioane e oso i o. I tua atu o mea ia. Tatou tiro lea i le vaavai e Ioane. O loo o vaavai mai Ioane pei o le vaavai mai a le atua. Ona o Ioane o lana lea vaai ia Iesu. O le atua silisili ese. O le moli mau o Ioane. O le tangata lea e whanau mai. O ia o le atua silisili ese. O le atua e se lau pasene. O le tangata fo e se lau pasene. Tatou vaai la e vaai e Ioane pei o lae sau Ioane i lunga o se vaalele fo i lea matilo mai i le lalolangi o tangata lae feo ai. Na te iloa ai le mea le tupu. E whapena le vaai e tātou kerusiano. A whai e ia i tātou Iesu e ia i tātou le atua. E whapena le tātou vaai. E pei tātou te vaai vo i leanga i lalo. O te le whai atu te vaai maua lalo i lo uso. Ai pei e te iloa ina mea lea e anga i mai le tātou sāvalinga. E te iloa ina ona e alo ese lea. O te iloa ina ona o vavae ese ai lea. O te iloa ina mea le leifa maa losi e whai. O te iloa ina mea leanga tia i lalo mea na. E whapena le vaai e Ioane lea e tau te vavai e le. Tai au le nei. Whamaila le tala Ioane. Lea na tātou whaitau ina. Sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu. O le atua foi le upu. O le upu na whaia le lalolangi. O le upu sai ai le amatanga. O ai le upu le tala noa ia Ioane. Ia le tani mai fai upu e sfurma le whaale an tātou whaitawina. Mai ua liu tino tangata le atua. Mai le Ioane sa matou mata ia te ia sa matou mori mau i rona mamalu. O ia o le atali e to atasi po le alo e to atasi o le tama. O Iesu la lea ua liu tino tangata. Le fai mai e fai upu mua o le upu. O le lokou ia o Iesu lava le na. Tatou ai iai. Tatou tilo lea ia Ioane malana. Malama ino Iesu. E oso ai Ioane e oso o le amatanga. Ai le iai se mea sa iai Iesu. Ai le ifaia se mea sa iai Iesu. Ai le itupu mai se mea i le lau ele sa iai Iesu. Ai le ilele ifo le mangu ilungo o le ea sa iai Iesu. Ai le iai ale sami. Jesus was there. The word was there. The word was with God. Sa iai le atua i le amatanga. O le tātou tilo ma le tātou vaavai. E mata utia tele so le whai ngā Ioane malana vaai. E le tilo Ioane i mea la talata mai pei o ngawha le awari. Ia ai oso ai Ioane oso le mea malos. Oso ai Ioane oso le mea tutua. Ka pena tātou. E oso le mea malosia. Whato ila loi ki Apollo. Kasi mana ia. Oso le mea tutua e malosia. I tātou sāvaringa. Ia awa te oso i tātou e whai mea vai. Ole pesoa ni mai la Ioane. O lo tau mawhai Ioane e wha malama e pe o i lea ua sila fia i tātou. E le aise e isi mata upu e sili o na mānei e tifenta ai lo tātou talitonunga lea o Iesu, o le atua, o le tamā, o le alo. E whaatatau ia Iesu. E le aise e isi tusi tātou te mautinoa mai tauina i o tātou mawhauwhau. Le se lau pasene o le atoa o le tua o le tua e ala ia Iesu, ia malona i tū tangata. Mai la le whaasolo mai tātou whai taunga nā sa whai. E tatau o na liutino tangata Iesu, ia ole pei o se autu le nā mo i tātou upesu mai wha. Tatau o na liutino tangata Iesu. E tatau o na iai le atua mai tātou wha mo mau Isaia e fitu su mai wha, e tōre tau pou whanau mai tamatane wha ingoa ia te ia oai. Emanuelu, o lona winga ua ia te tātou le atua. God is with us. Ua ia te tātou le atua o le autūra le nā o le tātou mata upu ma le tātou talanoanga le neitai au. Ua ia te tātou le atua. Wai, ai se a ua fio mai ai le atua ia tātou. Ai se a ua liu tino ai le atua i le tangata. Ia ona tātou toe tilo lea i le amatanga. Ma tātou toe vaava ai i fuanga le atua. O le isi lea mea tāua. Ia whai atu pēa e wha Fele eilo ma fau. Ai eilo
A whai e whia I loa I tātou lo tātou taunuunga. E te tau ona tātou wō I le amatanga. A whai tātou te whia I loa le taunuunga le tātou whai ngā malanga. Tātou te toe o la I le amatanga. Leanga o le mea le nā lea na au ina mai ai Yesu ma liu tino tangata lea wai a te I tātou. Se I toe whaatepa le tangata I le amatanga. O le ale mea na tupu le amatanga. O a mea sa whaia le amatanga. Ua ngā sala le tangata I le amatanga. Ua ngā sala le tangata I le amatanga. O na toe fua lea le atua. E le toe fua ina sa ia I le mawhau le atua. Mai ia le apostolo Petelu. Sa ia I lava I le mawhau le atua na polo kalama. Ina ua ngā sala la le tangata. A lea ua o mai ua liutino tangata mai le atua e ala ia Yesu. Se I sau la Yesu e sau e toe whaasa o sao mea ia na te se le amatanga. Sau Yesu e toe manava le manava ola I le manava lea wa le iloa e atamu whaawasenga. Tātou tiro atu I le amatanga, ma tātou iloa lea, na whai ai le atua a tamu I atu mau le ola I te ia e whaavavau, e o I le whaavavau. Ai ina ua le ustai a tamu ma ola I la ua le angasala. Ona le iloa lo leo le ola le e whaavavau. Ona whamailo le Ioane, o loo I te ia le ola. O le ola foi, o le malama lama lea o le lalolangi. O le mea le nae mana o mia ai le ia te I tātou o Yesu, le ia te I tātou o le atua. Ona o le atua le na te toe wha malama lama ina mai le ola lea na le iloa I le amatanga. O te leo talanoa I le ola leo te tūtū atuai, ai o loo talanoa I le ola e whaavavau. O le ola le na lea na le iloa ina uanga sala ia a tamu ma eva. A lea la ua toe fio mai le atua e ala ia Yesu. Se I toe su e mai le ola lea po feo iai. Lea la ua mai le ola le na lea foi wa e maua. Te alala mai wa e maua ma o maua. Ia mele ave spati fia mo Yesu. Whaafetai ia Yesu ilona toe liutino tangata mai. Se I toe whaafoi mai le ola lea. Lea ua ola I tātou e whaavavau. Leanga o le ola e whaavavau lea e malama ia tātou le lolangi le nei. Ia ma e malama ia le unga o lau fōlaunga ma le tātou tāpenanga ma le tātou savalinga. E le whaapea e te ola ia tawai toi sasi I fōlau filifilinga. Ai a whai wa e fili Yesu e vea maali I ma whaola. Ia o le nāla wa e sila fia le taunu unga o lau whai ngā malanga. Ua whamai leo Ioane, o ia lea o le malamalama. Ele o ia o le malamalama, a pia mai Ioane, ele o ia o le malamalama. O le isi lea mea o Ioane lea, ele o Ioane le tustala, o Ioane le papatiso. Le whamai na mātou vaavai I a te ia. O Ioane lea, e ese Ioane lea tala no e tātou nutusia le tusi, le atali I o se pitaio, le uso o Iakopo. Ia ese fo Ioane lea le papatiso, le tama Sakaria ma Elisabeta. Ia ne mix up I tātou ia Ioane na e lua. Ia ese Ioane. O le talala Ioane whamai Ioane. O le malama lama la lea o te sau e mori mawatu I a te outou. Ele o au o le malama lama. A o ia o le malama lama. Ai se ai mana o mia ai le malama lama. Ona ua ulu fia ina tangata I le pōngisa. O le ale pōngisa. O le angasala lea na ulu I ai le amatanga. Ua pōngisa ai le lalolangi o tangata. O le saula le malama lama lea matau mawhai e pupula mai. Ia e whamai le tala lea tatou whaitawina. Whamai ea. E le talia le pōriuri le malama lama. O le susulu mai a o le malama lama. Ia kau mawhai kako e lafi le malama lama. A whai o le pōngisa le tatou savalinga. O le kau saua o le upu o le atua e wha malama lama mai. Ia kau ke le fia whaalongo iai. Ai se a. Leanga lea tau te ola le pōngisa. Ai o le au ngā o le malama lama le tala no ai o ane whamai. E sau o ia ina ia wha malama lama ina tangata malava. E le ai la se tasi e alo e se ai le malama lama lea. E mana o mia le wha malama lama ina o tangata malava. Ia naua e masani tū na o mai ai tātou masoifua mai ai e. A alu le mea pōngisa e te le mana o ti akse mōli ia te oi le mea wha. E te lafi loa e ti akuan mōri e wha puu kuar whai. E te whewhe le malama lama. Ki akun mōri e wha puu kuar mango po whea ke wha puu ai. O le makua e le fia e le malama lama. Leanga fo I laua control tātou mawhau le malama lama. E le pōriuri. Ua iai le pōriuri te tonu o tātou tangata. O le kau whaai akua le whiliki mai I halu I le siku. Wili.
Aki mai le mauli ko inga ya wa fai exercise rek ko aku wa mai ko nginga wa leva nga pasir kai me ko nginga ya wa ko fai push up fakanga pipelo yai o mea matonga fiti ale pongisa ai aola ina susulu mai le malama eleto e fai ala i tatou mea le pongisa ina o susulu mai le malama le o tatou wo ai iluma le tua male malama o le to e mate mai le atua i lausunga mau o tatou o atu o tatou o tangata o le malama wasu watu lausunga e usu watu lau pese o oe o le atali o le malama e fai atu lau tatalo o le afafine o le malama tou te watu mawo e le sau se mea e wha umatia ai le tou maafutanga le anga o tou o wha nau o le malama na o mea malama ale o mai le atua i o tou mafaufau yo to loto yo to talinga o mea malama e tala no ai o tou ele to e tala no i mea le pongisa le anga le ua oki di pongisa ile le ola o Yesu Keriso le upu lea sa upu le amatanga a o lea ua liu tino tangata mtau tia le alofa le atua i tatou ile isi va inga tatou te va ai fai mai e sau la Yesu ua sau ile lalolangi na ia fai le amatanga ai fa mai a ile talia e tangata o le lalolangi e watu fo ilo na nuu e leta lia fo i tangata ilo na nuu o fea se mea e fai se mea ai e waku e koleki mai ai le fia mai i ate oe o oe na e fai se mea ai te watu e ao mai ai le se mea mai ai mai e mai entua fata oto na Yesu tuli atu lona tali i e watu e ao mai ia e mai ia mea sele mai ai watu ai frango filva nga fasiokti e fa penale atale au mai i wo le taimi e sa wai Yesu au mai le malama ai le talia ina e le malama leanga ua fia a le poliuli a fio mai Yesu e mai le malama ai le talia ina le poliuli ma le pongisa leanga ye foi plan le pongisa ia ma le poliuli o le mea na e tatau ona matala ai tatou o le te le malama ala fo nga yoi plan na le li o poliuli ma le li o pongisa e ka milo mai se isimea inga ia fa pongisa ina a toa tatou mafaufau a le ta milo mai la ia tatou fa nau o tatou wo ia ko ka milo mai al tina po ta mafo il tina ai tatau la ona matala ia tatou ma sta pena ia lo loto ma tatou savalinga i mena leanga ia taimi fa pena ona fa nga mai satani i tatou ua whaolaina e ui mai ai i ale pongisa ma le poliuli tonu o tatou savalinga o le mea tutasi lea o loo iai i o le liu tino mai o Yesu e ala i le tino le nei se to e maua le pule lea na le iloa ia atamu o lava i e tena ona o le pule lea na ave ia atamu na ave le tua le pule ia atamu e le pule ai tangata ai pule ai mea uma lava o le fofoanga o le isi vaenga o le pule ia iloa ai e atamu fai le leila na pule i le vao ia malona matai ia iloa ai e atamu respect le pule a le pule au au mea uma a le na fai le fofoanga a le na iai le amatanga ia iloa e atamu pule le leilo na ainga fai le pule i le vaa ma le atua ai langa o le mea ua tupu ia atamu ua fia faila na pule ua faila na pule le ustai i le whaatonunga le atua awale ai a fai mai loa le atua awale ai ai leo fai mai awale ai aka ko a fai mai awa o le mea le ua tupu i ua le iloa le pule ua alu ese le pule lela ua toe sau Yesu e toe alu e toe amai le pule lea ia i tātou e whaafefea ona toe au mai le pule lea lea na whaali ilo na alofa ia te oe mau le watu ilungo le sa taulo lona toto pa ia o le awala na e sa ili pule o tātou e iei awala wha tonga fiti fo ia tau sa ili pule e maise o taimi o wha amasinonga se itulou e peika ko ke o kau whaingi awala tua fo ia mawaile pule ia malo ai tātou ai o le pule lea sa ilia i tātou o le pule mama o le pule ami o tonu o le pule fa mama ina le toto Yesu na Paule na le awala e mau ai i tātou le pule koe lei mai le pule lena le iloi o le amatanga a fai e nau i tātou le pule ia tātou usita ia le finangalo le atua
Tatou sta ia le finangalo le tua. Te lo tatou uma e fia pule. Ele ia se si ele fia o ngaku langa o fia pule. Ia oi pe ele fia pule. Ile soifuanga ile se si ai a fai te talia Yesu i lo loto ma lo finangalo. E te le fia o la il mea na o fia pule. O le taimi e te le italia Yesu e ese lo fia pule, ese lo fia pule. Ai ina ua fio mai Yesu e whaalau le leo tatou loto ma whaamautua tatou filifilinga. O ua tatou avatua la le pule isi tangata. Ua tatou fo e tua le alofa isi tangata. Ua tatou tu whaatu le loto whaamangalo isi tangata. Ua sa o loto i tatou. Ua manu malo i tatou. Ua oli whaatasi i tatou. Ona ole ali ilea na liu tino tangata mai o Yesu. E ui lava lai le tele tangata ile taritonu ile toe whanau mai o Yesu po le liu tino tangata o Yesu. Ia o leta te whae longa ina i tausanga malava e whae longa i tangata taritonu, tangata kerusiano, o tangata fo i le taritonu. La tau te whae longa ina lava le vaitau le nei o tato iai le vaitau o Christmas. Tatou te vaai le felanu lanua i mai o mea lofa. Tatou te vaai mōli SS. Tatou loa ile ina, po lea lava le mai o tangata ile taritonu ile atua. Na te whaamanatu ina lava le aso lea na soifua mai ile lii, e ala mai le tino tangata. E le whaato awhio mai Yesu i o i Peteleema, le ai, whai mai o ane, sa iai o ia ile amatanga. E le whaato ali ali mai le pepe fou i Peteleema, le ai sa ile amatanga sa upu o ia. A o lea ua tino mai, e sau e la veai ma whaaola i tātou tangata le iloa. Whamai le tala le apostolo Paulo, o le a tamu mua na o mai ai le oti. Ai o le a tamu lona lua po Yesu lea ua liu tino tangata. Ua o mai ai le ola. O le a tamu la lea tātou te talatala no i ai. Lea sau e tau mawhai e tau wha sao a tātou wa mio. Ai o le a tamu mua lea e ola i le polonga o le angasala lea ua pule ai sātani. Ia, e a le malama e tau toso maitua. Ai a fo i le urua i a tamu e toso atu i o i le pōngsa. A fetalai mai la le atua, fetalai mai Yesu, tātou te o ese loa. A whai ua alu le nei tau sanga, o whapena o na tātou muri a tamu mua. A tala noa le a tamu mua, o lo tala noa le a tamu le na pa u le angasala. A whai o tātou muri le a tamu mua le nei tau sanga. Ai ape a avea ia le whai ungo le nei tau sanga, sui ai le tātou filifilinga. Tātou ioe atuia ia a tamu rona lua lea ua liu tino tangata mai. Tātou whai atu ia e fio mai, le anga i le tonu i tātou le tele o taimi. E iei taimi i tātou te matua i se sea i lava. E iei taimi i mātou, le i loa le mea ua o mai, ia ai whaafetai i le mana o le nganga pa ia. O lo fesoasoa ni mai ia i tātou, ma le tātou sāvalinga. O le apia mai la po le o mai o le atua ia i tātou. Ia se i toe tai le lei i tātou i le amatanga. E le whatoa a mataina i le o ngā tutonu o le tātou sāvalinga, lo tātou taunu unga. Le i te tau ona toe o i tātou i le amatanga. Po le ale fo mula lea na whai le atua i le amatanga. Ona na whai le tangata e ma pa ia maami o tonu, ai le i whai i angasala. Ai ua angasala le tangata ona o atamu. E te taula ona tātou toe o se i toe au mai ai tātou, sāva vali mai ai le laina lea, se i toe whaamanga loina i tātou. Whaamanga loina le tātou vaai, whaamanga loina le tātou whaalongo, whaamanga loina le tātou tautala, whaamanga loina le tātou savali, whaamanga lo fo i o tātou lima. Lenga tasi lea mea o mai ai le pōng sā o tātou lima. Kako lima e kango solo i mea isi tangata. Kako lima e ui aku kau mai le moli next door a mai e ai fia ai ai. Le whakalikali next door ave whakauranga moli po oranga apu. O nisi taimi e te tau ona whaamamaina a toa i tātou, e ka le sia le nei tau sanga. O te tari tonu ma au i oe i lou whaamaoni i lau sāvalinga. Ai ai taimi e sa waile a li e lalo langi pe o a tamu mua, e tau mawhai e toso atu oe pe e fia sau le lotu. Le ngatasi le nā whainga e sa waisa ia a tamu mua. Le tau sau le loku e whamai, ai awa ki alu le loku. Le tau walu o a mea le ministry le whai tonu le ka le sia, ia e sautau mawhai toso atu oe le isi mea.
Ai a whai tātou te whaalongolongo i le musunga le anganga pa ia. E ala i le tama lea na liu tino tangata mai. Ia o le a manuia, ma solo le leimea uma le tātou wholaunga ma le tātou sāwaringa. Ia o le nei fwoi tausanga o te iloa o le toi pauli nei o se tu watu i luma o le tātou e kalesia i le whai unga nei tausanga. Ia e moli atu ai fwoi ia se wha mau la longa fwoi i le tātou e kalesia. Sunga le apostolo ma le whaletua. Mai se o sunga i whai au so soani ma whaletua ma le lasi o le tātou ngā luenga. Mai lava i se matua se ia o i se au pito i titi. E le tonu pea le tangata i lona mawhauwhau. E ei se taimi o ruatu se upu i lumanei ti ngā ai oe ia wha maa ngalo le suafo Yesu. E ei foi se taimi e whai ai se anga po ni mea e le tauta maa le i lau sila whanga. Wha maa ngalo le suafo Yesu lo tātou o li whaola. Wha pēnā o na tātou maua le anganga o le wha maa ngalo ai. Tātou maua le anganga o le wha maa ngalo le isi a inga i le isi a inga. Ai maise le wha maa ngalonga ina ia tātou whanau. Taimi ua alu lo tātou mawhauwhau, le tātou whaapea ifo e le anga tātou whanau, le ai e le leia tātou whanau. Ai, a tonu po o au lea ua mafuaile le anga o le whanau. Po tātou lea ua mafuaile le o mai o tātou au ainga i le kalesia. Po tātou lea ua mafuaile ino mai o tangata i le malo le atua. Te tau ona whaamangalo ina ma whaamama i tātou. Mai ia tala Isaia, whaingoa o ia o le Emanuelu, ua ia te i tātou le atua. A whai e ia te i tātou le atua e whai unga le nei tausanga. O le a manu ia fo i le tātou to e sāwa wali atu i le tausanga fo. Tātou o mai whaatasi le amatanga, whai u whaatasi i le nei tausanga. Tātou te toe o whaatasi fo i le tausanga fo. E ala i lo tātou whaatua tua. E le aise isi e alu ese. E le aise isi e fia wawai ese aise a. Le anga lea ua o mai le malama lama o ke riso. O fea la tātou fia o iai o loo ia ke riso upo le ola. Whamai Yesu ilona au soo. A kou fia o ese fo ilama o tou, pe a kou fia o. Ai whamai le au soo Yesu e a matou o i fea. O loo ia te oe upo le ola. E kalesia, awane ingalo ia te oe lau e kalesia. Ta talo moro tātou te ta mai a safo mahele. Ta talo mo e o fisoswani. Ta talo le isi a inga mo le isi a inga. Ta talo foi mo e o loo maua i mawhatianga o tino. Tele o mai, tele fita, o nisi o loo tau to atasi a latou taua, tātou te leo i loina. O le a tātou te o mai fia fia e tapua i le aso mo le aso, ai o loo tau to atasi la latou taua. E le ngata i le tino, a o le anganga ma le mawhauwhau. Ai o lau te talo ma le tātou te talo fai whaatasi. E awala tuai le whaamalolonga. E awala tuai le whaamangalonga. E awala tuai le leio le atua. I le whai upu e surma le whana e whaapelo na whai unga. Pe mai ua tumu o ia i le alofa tu noa ma le whaamaoni. O le mea lea na toe liu tino tangata mai ai lo tātou o lii po lo tātou o tua. Se i toe whaatumu i tātou i le ami o tonu ma le whaamaoni. Ka le sia tātou wō whaatasi. Tātou wō whaatasi i le amatanga o tātou wholaunga i le tausanga whauwha. Manuia le atua i a te oe nei tai ao. Ona o Yesu. Amen. Ia, tunatu lewa noa sunga le apostolo. Wanga i ro ufu. Ia, toi maisau pati whaftai le tua le nei aso. Ma nei le upu o toi whamanatu ia i tātou. Sele ma nei le ole teimi e teimi a sa fa il sauninga e fai mangalo ia te oile la unga pe alfale ai am teimi wa toi wa mana omia ai toi fa manatu tu le ngang pa ia vi ele tua o upu toi fa manatu fa la i awai tatou ai ua sauni ai tatou mo le fa winga le nei tau sanga ma nei ele la unga fa ia onga se lo fia te whalongo i launga tuto tasi. O istaimi wala vele waina, o istaimi wala vele viliamu, ia whaftai le atua, a oi e a launga iai, whaftai le tatua tua, amen. Ia le hai e leo se si tu le na, whaupunga ai o le fia e whalongo le upo le atua,
nai folfolanga muli la mo I tātou, o le vai aso le whai el tātou offering, I, o le tātou whoa I whapitoa lea mo sunga I whawhengainga ia, whai au ia, tātou kalesia. O se taimi mō mua ne o whai sim se wha offering whapea. Le vai anō te whai au. O le ngona mai le tua le nei tau sanga. O se la whai tātou whawhitai le tua e ala lea il whamanuia ina. O sunga ia ta spale matonga o Pipiliamu ma pepe ma tuto tasi ma. O le offering lea, e le la vea ai mātou. Ma ko ma Helen ma per sauma, familiat per sauma. E le la vea ai tātou le offering. Sau foi la umala offering le vai aso lea. E le la vea ai foi Sam. Nang la walu lansa e le fel tātou. Ai o te langona I le tua la tātou whamanuia I tātou whai au ia. Ua alu le tausanga o ngā lulue. E le na o le nei tausanga o nei tausanga e tele. Ia, haftai tele atua I le ngā lulue nei. Haftai fo le tātou I kālesia. Lona lua o lai o le vasu fo I le. Whai le tātou pokalame o kisimasi. Pa ua o whainga o nei tausanga mua le nei. Ua le whai ai se tātou pikiniki. Ia, pikiniki a o I kua lo fale. Mangai fo ngā se pikiniki le lei pia kala mai le. Saur va lele mai New Zealand mai ka kaia ka kala ko ngafi ele le pa ia ala ko ka loka umar pa se se ngau mai. Na le ka ngu a ko ave uma ko ka loka. Ia, e ke ila wo loka ku sesi. Ai mangai al pikiniki ka ka I tua lona fale mana ia wo mana ia sunga ia tau fai malako pa ki deng fai I vai aso lea. Ia, o lo ale me pa o mai. O lo matala fo I la tatu fale o loa sa tatu fale o loa le tua I. Sunga tau fai ia po feo ia tau fai ia mamika fa mole. Tala tatu ai manao e aveni au me fai e lau pikiniki. Ia la ia I suka o flamata o noodles o me fa penga o fangsosi. Ia o la ia vanoa o ile ia suatu. E familia tu ile o mawaini uru matalo o mea ngai mo falo loa a ngai mea o lai o nga ua overflow tatu falo loa. Ia, come and help yourself. Nei foi taimi o le tausanga. Ia, toi famnatu atu famolmole fai au fai tatu fono le asfalaile. Langi, asfalaile tatu fono langi. E fai la tua I le conference room, famolmole po avano uma tatu wa. Ia. Ona toi fai atu leo ni sitala I le lumanai, e whaftai tele, whamanuia le tua le nei aso, ua o fo le taimi wa amata na sao niu ni tātou e fai le tātou tā whaonga ma relax, o nisi ia e alu lana matu tā whaonga I dunga I Cairns, ia ma o e asi le kālesia I Townsville, ia malisi fo I vaenga I Cairns, ia talo fo I mole nā whamoe mo ia whamanuia le tua nā whamoe moe, ia ai mo le taimi nei o le a tātou whai u se talo, watu pele vi inga I le tua. Le tua le mātou te mawha, tailo wa lofa ia I mātou. Taile tua ua mātou whaalongo I lau fe au I nei vai aso e lua pe tolu o tua nai. Ia fuafua te tau mea, mātou fuafua ma oe. Aftai le tua, le nei tae au ua mātou whaalongo foi. O oe na iai le amatanga e o lava I le ngata anga. E tutusa lava lea le tua ma le mātou whaatua tua. Ia vava ai le malamalama o e Yesu Keriso. Aftai le fe au vai aso o tua nai. Le olanga iopu le tua o a whaingata. Ia mātou whaatua tua pea o lo o iei o e le tua. Pamanuia le nei aso. Pamanuia le tua I ngā luenga o le nei vai aso. Ma ngā luenga o tutoe o le nei tausanga. Mātou fia mwhafoi le vi inga ia te o e le tua. E le suafo Yesu. Amene.